Laiza TV shiga ni hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 June shata 4 ya, lamu kap shata shala ta 9 ya, tsap baw un shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Myen hpyen gumshem dap kawn Hpakan ginra de May shata kaw na shani shagu ngu na hpyen n-gun jat nga dingyang rai nga ai lam seng ang ai salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw hpyen hpung galai kachai masing re ngu shiga shamawng da nna, hpyen hpung law law uhpung hte uhpung jat lung wa ai sha n-ga, June shata 4 ya shani hta mung, Tama kawng de helicopter nbungli hte laknak machyu pala hpyen n-gun wa sa ai lam ni nga ai re hpe sagawn chye lu ai. June shata praw 3 ya shani hkying 3 chyen PM aten daram hta mung, ginsi kaw na Myen hpyen gumshem dap ni Namjan mare hku lai nna Mazup Yang htawng de du hkra shatup nga sai lam chye lu ai. June shata praw 3 ya jahpawt hkying 7 chyen AM aten daram hta mung, Tama 33 kata na pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen n-gun 150 dara Mawzisa mare hkan hpyen kasu hkawm nna, 130 kumani ni a backhoe mawdaw masum hte ga htau mawdaw lahkawng hpe mung, wan nat jahten kau da ya nna, Mawzisa hpungki jawng de bai nhtang mat wa ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Hpakan maw kata nga Lungseng kumani nkau hpe rawt malan hpyen hpung ni hpe madi shadaw ai ngu nsen nhten nna, mawdaw ni hpe wan nat jahten ai hte, kumani ni hpe gumhpraw hpyi ai lam ni galaw nga ai re lam, ginra masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. June shata 4 ya shani hkying 10 AM aten hte hkying 11 AM lapran hta mung, Pantin mahkrai kaw shara la nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, mung mare masha ni a arung arai ni hpe lahkawn la hkawm ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ya aten Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Hpakan ginra de hpyen n-gun law law jat lung dingyang rai nga ai majaw, Hpakan ginra kata shanu nga ai mung shawa ni mung hkrit tsang nga ma ai re hte, hpyen majan a majaw hprawng yen mat ai mung mare masha ni mung, dum nta ni hpe nat jahten ya ai lam ni a majaw grau nna hkrit tsang nga ma ai sha n-ga, karum ningtum ni mung grai naw ra kadawn nga ai lam shi sawk ru brang shiga jaw da ai re. Mawzisa mare hpungki jawng kaw up rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, June shata praw 3 ya shani Lungseng kumani langai hpe suicide drone bawm hte gap gasat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a suicide drone bawm a majaw, gungmani bungli galaw masha marai mali asak si sum mat nna, marai 22 hkra hkala sawng ai sha n-ga, gungmani ni a yup len, backhoe langai, four wheel mawdaw langai, surf mawdaw langai, truck lahkawng, sau htau mawdaw lahkawng, hpau set mawdaw kaba lahkawng hte, laga jak arung arai law law mung, naw htenza hkrum mat ai lam, Sengbum mare mung mare masha ni a nawku jawng, laika sharin jawng hte mung shawa dum nta, 35 daram htenza hkrum mat ai lam mung nga ai hpe sagawn chye lu ai. Ya aten hkala hkrum ai ni hpe seng ai ni kaw nna, ni nawn ai tsi rung tsi jaw gawk ni hta sa da nna, tsi si hkam la nga dingyang nga ai re hte, Myen hpyen gumshem dap gaw, sai mazut ai lai ladat ni lang nna mung shawa hpe du hkra, zingri sat nat ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Hpakan ginra na mung shawa ni gaw sadi maja let hkawm sa na matu, seng ang ai salang ni kaw na shani shagu sadi jaw ai lam, dingyang ndau nga ai re hpe shi sawk ru brang shiga jaw da ai re. Jinghpaw mung kaw Myen hpyen gumshem palik dap hte up hkang salang ni shang lawm rai nna, without mawdaw sangke ni hpe rim ahkyak la ai ngu ai ga baw hte gumhpraw jam gyet ai hta sha ai lam ni galaw nga ai re lam ginra masha ni tsun shana wa ai. Mawdaw sangke laisin jep ai lam hpe May shata htum kaw na laja lana galaw wa ai hta, Jinghpaw mung Myitkyina Mungkau Namti hkan na lai lam mazup ni hte 21 mai, 21 mai shagit ni hkan mung jep ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. Myitkyina muklum na, without mawdaw sangke 40 jan grup yin hpe rim zing kau ya ai nga nna shiga lawk ni hta tang madun da ai lam ni nga ai rai tim, shiga tup hkrak gaw garai n chye lu shi ai hte matut na sagawn nga dingyang re. Rim zing da ai without mawdaw sangke ni hpe gaw gumhpraw hte bai shaw la shangun ai zawn, nkau mawdaw ni hpe gaw bai n jaw ai sha, zing la kau ya ai lam ni nga ai majaw, ginra masha ni a matu yak hkak dut dang hkrum nga ma ai re lam matut sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Matut na mungkan shiga ni hpe hti shana tang madun sa wa na re.